Telangana ni Governor wngwi chongkhorjakkha Tripura ni kwcham yakchu montri okra Jishnu Debbarmano. Chasalni horo Bharat ni borom gwnang President Jishnu Debbarmano Telangana ni Governor chongkhorwi rikha. CP Radhakrishnan aswk sal romwi Telangana ni Governor ni naikolmungo tongmani bono a thaini simi norwi tabukbo Maharashtra ni barja yapharwi rijakha. Abono karwibo Punjab, Rajasthan, Sikkim, Chhattisgarh ni logibo dalbidal hasteni Governor salaijakha. Sathai kwlaio Jishnu Debbarma haste BJP ni adong hwnwi sinimung manjak. 2018 bisio Charilam Bidhan Sabha Kendroni simi BJP ni MLA wngkha. Phiyaba MLA wngnani swkangni simino yaksi montri okra gosimung rimani BJP. 2023 bisini Bidhan Sabha chongmario Jishnu Debbarma Charilam Bidhan Sabha Kendroni simi chenkha. Phiyaba aboni ulo phano Pradesh BJP ni logio kendriyo naikolnairokni thanio boromno manwi tongo bo. Koktwmao saimankha, Tripura ni kwcham montri okra eba dagiphang Biplab Kumar Deb ni recommendation ni bagwino Jishnu Debbarmano taklai Telangana hasteni Governor sakhlaijakha. Phiyaba Jishnu Debbarma Telangana ni Governor wngmani koktwma awai wngkheno hasteni lukurokni bisingo tongthoklaimanirokbo nukjakha. Bureau Report, Kokkhorang.